Los humanos y los delfines son las únicas dos especies que practican el delicioso por placer. Datos fascinantes de la naturaleza. Parte 1. Los caballitos de mar eligen una única pareja para toda la vida. Cuando su pareja muere, permanecen solos por un tiempo y luego mueren también. Las semillas de manzana contienen cianuro. Comer 40 o 50 podrían acabar con tu vida. Si le quitas los bigotes a un gato, no puede caminar bien y pierde el equilibrio. Los bigotes les sirven para guiarse. Un koala puede vivir toda su vida sin necesidad de tomar agua. Si divides el número de abejas hembras por el número de abejas machos de cualquier panal del mundo, siempre obtendrás como resultado el número pi, 3,14. Cuando estornudas, tu corazón se detiene 1 milisegundo. Si aguantas el estornudo, podrías romper una costilla o sufrir daños cerebrales.